Me nyuam Hmoob quav nyuj nyob teb chaws Moos Mauj na, cab tus nyuj rog tas tas li na. Yog no mas quav nyuj tas tas na, tsis muab nyuj rau cab ces quaj li quaj xwb na. Thaum no ces cab nyuj ib hnub ib hnub xwb na, thaum no luaj no xwb los cab rawv nyuj xwb. Ob zaub yom? Ib tug los? Puas yog ib tug? Ib tug. Tus no ib tug. Puas yog ib tug? Puas yog ib koob tus? Yog los? Nyuj no, ib tug nyuj na, tus no na, ib tug nyuj me na. Yog txiv thaij lawm. Ib tug nyuj na, me nyuam quav nyuj mas yoog taw tas tas li cov no na. Quav nyuj loj tas tas thiab na, luaj no xwb los yuav cab nyuj xwb. Cab nyuj mus noj zaub no xwb los kawg kiag thiab. Lub quav nyuj, lub quav nyuj tshaj plaws. Quav nyuj mas tshaj plaws li. Luaj no xwb los cab nyuj ib hnub ib hnub li lawm. Tshaj plaws li cov me nyuam no. Cab mus tom qhov dav dav me. Ib, cab mus tom qhov dav dav tod, tod, tod. Tsuag tsuag ob me caum lawm. Luaj no xwb mas quav nyuj keej tas tas li lawm. Loj kiag thiab ces xyov yuav cas, kab tias nyuj ces tsis txog yus mus saib li lawm. Yoog taw tas tas na cov no na. Tus taw quav nyuj ces me tub me nyuam los yeej quav nyuj lawm. Heev tas tas.